siin ta on, head sõbrad. Üks ja ainus kaua oodatud armastatud KFC, mis on juba nii umbe aetud miljonite klientide poolt. Ja see mees on täna meil kokaks. Tänasest te tahate meil natuke tööd anna? Me tahame kandideerida ikkagi tööle. Okei. Okay. Esialgu ma tahaks öelda lihtsalt see, et meil on päris palju kuumad seadmed. Ärge pange siis oma käe, sest... Kui ma proovin, mis saab? Kentucky Fried Hand. Samuti, sest meil on väga teravad noad ja me ei kasuta aegunud toodet, me ei kasuta siis eile tehtud toodet ka. Burgerid samuti me reeglite järgi hoiame siis soojaleti peal siis 10 minutit, ehk siis kasutame selle jaoks need kellad. Ja kui 10 minutit täis saab, lihtsalt viskad ära. Yeah. Ära viska ära, pane, kotti. Pane kotti. Ma tulen võtan need ise ära. Meie reeglite järgi seda niimoodi ei tehida. Tee kahjuks või? Paganama reeglid. No esimese asjana tõenäoliselt tuleb käed ära pesta ja siis panna kindlad kätte, eks ole? Meil on siis, see on ka olemas reeglid ja kuidas me, millal me peseme ja kuidas me peseme. Mm-hmm. Siis kui keegi WC-s käib, tuleb pesta. Siis kui omavahel maadeldakse natuke, tuleb pesta. Siis, kui sa oled tutvunud uue tüdrukuga. Ja muidugi, kui sa oled erinevate tubade vahel jooksnud. Siin? Yeah. Ja kui sa oled käinud näiteks kõrval McDonald's, siis tuled tagasi, tuleb käed ära. Sirmade vahel küll. Sirmade vahel pesem ära ilusti. Ära nüüd koonerda, pese korralikult ikka niimoodi. Ma pole kunagi oma sirmade vahel pesmada. Esialgu desinfitseerime käed ära käe. Desinfitseerime ära? Yeah. Kas see on nüüd see mingisugune salapaneering juba? Siin on nii maitsed kõik paigas. Ja. Kas sa oled ise teinud? Teeme ise, jah. Võta siis kolm lihatükki. Kolm lihatükki. Üks, kaks, kolm, jah. Seise, kaheksa, üheksa, kümme. Pean tunnistama, ma pole ühegi mehega romaan niimoodi teinud. Pane resti peale, kolm tükki, üks siia, üks siia ja üks keskele. Ja viit sinna siis. See ongi ahi või? See ongi ahi, jah. See on fritüür, maakas. Tõmba alles. Ei, raske. Ja kaua läheb nüüd? Viis pool minutit. Viis pool minutit? Ma ette, et aga lähme teeme burksid äkki siis. Nii, amatöörid on nüüd oma töö lõpetanud, nüüd on siis aeg professionaalide käes. Jälle peab käsi pesema. No, ma ütlen ausalt, ma tegelikult pole veel tööd tegema hakanudki, aga juba peab jälle käsi pesema. No nagu nii, siin on vahedes positsiooni. Mul on selline tunne, et me ainult peseme käsi siin. Sõrme vahed puhtaks. Millise burgeri me teeme, Roman? Meil on siin filee, Grander Texas, chickenburger, cheeseburger. Teeme äkki kolm tükki, siis teeme siis cheeseburgeri ja chickenburgeri ja näiteks filete. Super, sobib väga hästi. Me alustame selles, et paneme esialgu. Pakendid. Ja need lähevad kinnisena siis. Ja siis panen sinna sisse, jah. Lased lihtsalt minna. Nagu münt läheb. No, maitseb hästi. Maitseb hästi. Juustuburgeri jaoks meil on vaja mis? Juustu. Esialgu ketchup ja sinep. Ketchup, sinep. Juustuburgeri kaks korda olemas. Yeah. Nii, siis kannaburgeri jaoks meil on vaja sinepi. Nii, ja majoneesi paneme siis fileti peale. Järgmine juustuburgeri läheb kaks kurki. Kus on kurk? Ma panen kolm, sest et ma olen kurgisõber. Oh, davai, teeme siis kolm. Aga reeglite järgi. Reeglid on, aga me rikume reeglid. Roman, asja lihtne, me sööme selle ise ju ära. Võib-olla tuleb pärast välja nii hea, et hakkate siin reeglidel muutma ja siin asju burgerile ette muutma. Siis pärast maistma. Saame proovida. Sibul. Sibula, punase sibula. Oot, kus sa paned? See ei ole see, noh. Sa oled siis nagu... Asi läheb täiesti käes pärast. Jaa, kanaburgeri peale ka. Juustuburgeri on vaja siis kana stripsid. Robi, palju vaja on? Too kaks. Robi, mitu fileed läheb? Üks. Vormub, ma ütlen. Ja saja tükki peale. Pane veel kaks tükki. Ruttu. Jüri, mis sa tegid? Täna on ekstra päev, sõbrad. Nii, ja juustupurksi on vaja juustu. Kas me võime teha topelt juustuga? Saab klient eriti topelt juustuga? No, saab teile küll, jah. Jüri Putsakal tõlis topelt juustuga, juustupurgeri. Kaks tükki. Üks kanaburger sai valmis! Nüüd on friikate tegemise aeg. Nii, paneme sinna üles. Kas me käsi ei pea vahepeal pesema? Nüüd ei pea. Nüüd ei pea. Samas jäämas. Ja. Samas jäämas, selge. Kes tahab? Mina tahan. Aitab. Aitab, palju sul vaja on. Paneme siia.
ja vajutad õhte. Nii. 2.30. Hakkas aeg jooksma. Teeme jooke. Teeme vahepeal väikse joogi. Gin tonic. Hea mõte. Kätte pesu. Jälle. Vana ja vii desinfitseerimine. Need bakterid mu käe peal on umbes 4 korda nad ära surnud. Jaega ja maaksa kohaneda ära. Nii palju. Ja pane nii. Siis suurese. Siis. Paneme siis. Kui sul on suur, ole siis vajutad L-suurus. L-suurus. Jah. Ja kui mul nii palju jääd on, siis läheb. No võib-olla. Jah, peadki. Pese käed ära siis. No ei vana ja kätte pesu. Kätte pesu. Kartul on valmis. No sa oled nagu väike poiss. Ma olen, miks ma olen väike poiss? Seda vaja kiiremini teha. Klientid juba ootavad. Nii, no nüüd sai tehtud küll ju. Valmis, jah? Nii ja nüüd võtan siit. Oi, seda ma olen küll telekast näinud, kuidas see käib. Ja panen siia. Olen pesen käsi vahelduseks. Käed on pestud ja desinfitseeritud. Oled sa kindel? Olen operatsiooniks valmis. Suur tops. Võetagu suur. Ma tahan mirindat. Ta on praegu... Sest sa tead seda laulu või? Mirinda, mirinda, mirinda. Sa päikese enda kadun. No, see oli Marina. Jah. Oota, aga... Ma käsi ei pidanud enne pesema. Ei, ma olen juba nii palju pesnud. Et... Ja siis soojad ja külmad asjad peavad olema natuke eraldi. Jagatud. Ja. Tervis, vabandust, kas mu eine on juba valmis? Kanaburger! Minul. Kell on 9 hommikul, me pidime tulema enne avamisaega, sellepärast, et juba... Kui kell on 10 saama, on inimesed juba järjekorras, mis tähendab seda, et me muidu oleksime rikkunud päris palju hommiku tööpäevast teil ära. Aga Roman, ütle nüüd ausalt, mina või Robert, kumb meist kahest tööle saab? Isegi ütleme niimoodi, et kumma kolonel Sanders tööle võtaks? Ma arvan mõlemad, aga on vaja natuke pingutada ja olla natuke kiiremini. Ühesõnaga, kell nüüd huvi ja soovi, siis KFC otsib tegelikult endale töötajaid juurde, nii et tulge. Näete ise, kõik on ilus, puhas, saab natukene kana ka mõnikord süüa. Aga käsi peab pesema. Käsi peab pesema. Päris tihti. Alati.